Hello, sakantinan good morning aro happy Sunday. Da·alde pringonin mikkawa walgimikan. Waloni mikkawa da·o pringonan wa. Ai, sani sani area-chi mikkawa, sani sani area-chi mikkawaja na·song comment-o aganatbo. Angni ripengrang bang·amo Assamrangoniba donga. Meghalaya ning·tugiparangoniba donga. Diba bachibak mikkawa, mikkawaja mija chingode mikka jimpattange wajok unoba Baghmarachide wajana. Gimina chingode salantin wagdakenga. Mimini salba wa aro da·alba mijal da·o walgimikan wa. Gimina pringonan wa. Gimina sachi sachi mikkawa aganatbo comment-o. Da·ode baganrangba ka·sinangjok. Mikkawai mingna maiba angaha, bijakrangba gue maibarang, samsirang ritimbana am·engjok. Mikkawa chang·gittamrang gapengaha. Mija first-gipa waoba jime wa, second-gipaba jime wa, da·oden dakpile jimkaljan, diba a·ade ma·chipanga. A·ade chosiangkalaia da·oba. Gemina sachi sachi mikkawaengaha, sachi da·ona kingking mikkawakuja aganatbo comment-o. Ka·sinengaha da·ode, da·oba wana am·kuenga. Ia mikka sime dongkuenga, da·oba wanade am·enga, simenga. Samsirang ritimbana am·engjok da·o. Mikka wasimenga jokona. Chang·gittamrangde ga·akaha. Chingode ia Pedaldoba area-ode chingade north-ba area. Indiba songde west ga·aka chingade. Digemna sano sano mikkawa wakuja. Digemna aganatbo comment-o iasan. Sakantinan happy Sunday aro bye bye.